Madainn mhath a h-uile duine, fàilte gu Cròileagan. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile a' faireachdainn cho math. An-diugh, tha sinn a' dol a leughadh stòiridh. Stòiridh Bròg is Ad, Cò Leis a Tha Iad, le Nick Sharratt agus Sally Symes, agus taing mhòr do Acair airson cead a leughadh seo airson sibhse. Bròg is Ad, Cò Leis a Tha Iad? Saoil, dè tha seo? Dè tha am broinn am bogsa seo? Spùinneadair spòrsail! Sgoinneil! Nach e tha coimhead èibhinn? An ath duilleag. Bròg is Ad, Cò Leis a Tha Iad? Saoil dè tha seo, cò bhios a' fuireach ann an caisteal mòr mar seo? Fhios agad? Bana-phrionnsa bòidheach. Bha thu ceart! Seall air an dreasa brèagha pinc aice. Bròg is Ad, Cò Leis a Tha Iad? Saoil dè th' againn an seo? Cèic mòr. Tha e coimhead uabhasach blasta. Saoil cò bhios ri taobh cèic mòr le bròg is ad mar seo? Còcaire carach. An robh thu ceart? An robh sibhse a' dèanamh bèicearachd an-diugh? 'S dòcha gun dèan mise cèic an-diugh. Nis, dè th' againn an seo? Bròg is Ad, Cò Leis a Tha Iad? Uill, fhios aig duine sam bith dè tha seo? Gealach, gealach mòr, le aon, dhà, trì, ceithir, còig agus sia rionnagan a' deàrrsadh. Saoil cò bhios ri taobh an gealach le bròg is ad mar seo? Speuradair spàgach! Seall, suas anns, ri taobh an gealach. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil daoine a' tighinn a chèilidh oirnn an Cròileagan an-diugh. Cò tha seo? Speuradair spàgach a' tighinn gu Cròileagan. Fàilte, Speuradair. Ciamar a tha thu an-diugh? Ciamar a tha thu an-diugh? Math. Math, sgoinneil. Agus airson an duilleag mu dheireadh. Spaid! Chan eil bròg sam bith aig an duine seo. Spaid is Ad. Cò leis a tha iad? Carson nach eil brògan aig an duine seo? Agus dè tha seo? Coimhead beagan mar gainmhich, nach eil? Baby beòil ag innse stòiridh agus seall! Chan eil brògan aig am baby seo, 's gu bheil e aig a' chladach 's dòcha a' dèanamh caisteal gainmhich. Mar seo. Sgoinneil. Sin deireadh an stòiridh agam an-diugh. Ò, fàilte air ais. Ò, tha baby againn a-nis. Tha mi an dòchas gum bi sibh uile a' dèanamh rudeigin spòrsail aig an taigh an-diugh, còmhla ri mamaidh no dadaidh no duine sam bith, agus chì sibh sinn an ath sheachdain aig Cròileagan.